Lmuhim, ijj n wawar ad yiri s trifect-nnex. U mamec tessnem aytma d yessma, zemmax ad inix i twarat tamezwarut ad itwaɣa nix ad itwanna ijj n wawar s trifect danita daxel أروقة الأمم المتحدة. D ijj usurif d ameqqran aṭas igg-it الحزب الوطني الريفي. Nhar-a iǧǧa neccin d lmejmuɛa-nnex i d-yusin tmettal الحزب الوطني الريفي, nusa-d danita ɣer الأمم المتحدة, ɣa nexda nix nekka da aṭas n yimsagan, tuɣa ɣanex abeddi ɣa barra, qibal, yeɛni المقر الأمم المتحدة. Nhar-a tuɣa ɣanex mejmuɛa n yimsagan, بطبيعة الحال tadfen marra في إطار التعريف s القضية الريفية، وبطبيعة الحال ggan كذلك imsagan nneɣni di min yudsen إن شاء الله ad irin mɣan aṭas, din lwuɛud ntleqqa-tent nhar-a s mejmuɛa n الإطارات, mejmuɛa n الشخصيات, belli ad ax-ɛawnen akid-nex irin, u lqaḍiya mamec nnix rexxu القضية الريفية ad tisi abɛad nneɣni. S uyenni, u labud ad ɣtanmex ijj n lfurṣa, u mataf as-nini i Irifiyen d Trifiyin, yewweḍ-d lweqt i di ɣa nmun, i di ɣa niri d awmaten, i di ɣa niri ɣa negg fus deg ufus, u mataf ad nisi lmes'uliya-ya. Lmes'uliya-ya ta d lmes'uliya n wagdud, d lmes'uliya n cceɛb, dayes lmaṣir n الأمة الريفية. S uyenni neqqar-asen danita, uɣir xanex, uɣir xawem, uɣir xakent, ad negg fus, ad nemɛawanet, u mataf ad nisi ddqer-a i yeǧǧan d ijj n ddqer d ameqqran, d ijj n lmes'uliya tameqqrant. Nhar-a wa ɣak itiri d ijj n ssabab, mani ɣa tawreḍ, mani ɣa tinid waǧi bu ccɣer-inu, nhar-a ccɣer-nnec, nhar-a lmes'uliya-nnec, lmes'uliya-nnem, lmes'uliya-nnex marra, u mataf ad nessuyweɣ aɣerrabu-nnex, u mataf ad nḥeqqeq lmubtaɣa i yeǧǧan d الاستقلال n Arrif. Tanita d ijj n zzyara tamezwarut ɣer lmaqarr n الأمم المتحدة, lakin نعدكم belli الحزب الوطني الريفي a ɣas irin d aṭas n yimsagan di min d-yudsen, كذلك a ɣas iri da lmaqarr-nnes, a ɣas iri da ḥetta lkursi-nnes mani i ɣa idafeɛ x wagdud arifi, mani ma d inca n wagraw. Dear visitors, good afternoon and welcome to the United Nations. The 12:30 public English tour will begin now. 12:30 public English tour will begin now. Sadu i lmaqarr n الأمم المتحدة, a ɣas irin mamec nnix rexxu aṭas n yimsagan, aṭas n tɣimitin, aṭas n iwdan i ked ɣa imsagar, d lmunaḍḍamat, d الأطر, d الدول. S uyenni aytma d yessma, ntraɣa كذلك النخبة الريفية. Irifiyen ɣanex ما يكفي di lɛalam ikmer, nzemmar maci ɣa nessuyweɛ Arrif waha, nix maci nzemmar ad nessuyweɛ Arrif waha, walakin nzemmar ad nessuyweɛ ddunect amen tekmer. Truḥeḍ ɣer Hulanda, dayes سياسيين من الطراز العالي من أصول ريفية. Truḥeḍ ɣer Belgique, truḥeḍ ɣer Fransa, truḥeḍ ɣer Spanya, truḥeḍ ɣer lmajal n ṭṭibb, tafeḍ iḍbiben, رؤساء n sbiṭarat, tafeḍ imeqqranen n ddakatira, truḥeḍ ɣer lmuḥamiyin ɣanex ما يكفي, truḥeḍ ɣer lquḍat ɣanex ما يكفي, truḥeḍ ɣer ttujjar, tafeḍ ɣanex ما يكفي. Idan iwdan-ayina zemmaren nhar-a ad nḍemmen ɣer الحزب الوطني الريفي, u mataf ad nsejjel isem-nnex ura neccin deg umezruy, u mataf wa d ax-ineɛɛer bu umezruy, yeɛni min ggin lejdud-nnex aytma d yessma ura neccin nhar-a yewweḍ-d lweqt ad as-nɛawed, maci ad as-nɛawed ad t-id-nerr waha ɣer lwujud, لأن marra min ggin lejdud-nnex aqt ɛad iǧǧa, wa ad iqqim iǧǧa i lebda. Aytma d yessma, awar aneggaru i zemmax ad hum-inix, twaḥit-nnex danita wa txeṣṣi bu neccin كأشخاص, walakin txeṣṣa Arrif d Irifiyen d tiwecca icnan i Arrif. Ijj n wawar qbel ma akid-wem nemsafaḍ aytmatnex deg wawar-a aquḍaḍ, i aytmatnex nix yessmatnex yessawar nhar-a x lmuṣalaḥa. Neqqar-as-d ssanita من داخل مقر الأمم المتحدة: لا صلح ولا مصالحة مع الاحتلال المغربي. Win issawaren x lmuṣalaḥa, teɛtabax d lxiyana. D lxiyana i Rrif lwaṭan, d lxiyana i lejdud-nnex yemmuten من أجل الحرية d الاستقلال n Arrif. D lxiyana i yinni icca rebḥa, d lxiyana i yinni yudfen ɣer ḥbes, d lxiyana i yinni yenɣa الاحتلال المغربي, d lxiyana i yinni yemmuten s lɣazat ssamma, d lxiyana i yinni yemmuten di 58, 59, d lxiyana i yinni yemmuten di 84, d lxiyana ḥetta i neccin nhar-a yisin lqarar ɛemmars a neɛqeb ɣa Arrif-nnex, illa mara istaqell Arrif-nnex. Neccin net'akkad ssanita belli mani newweḍ nhar-a, wa days bu rrujuɛ, wa days bu deffar, wa days bu uɛqab ɣa deffar, wa days bu beddi, days ticri d ukemmer n ticri ila ɣayat taḥrir lwaṭan. Wa din bu lmuṣalaḥa aytma, nessitim aytmatnex ayenna ad trajɛen x lfikra n lmuṣalaḥa, u kadalik neqqar-as i lmexzen, wa din bu ca n lḥajet, wa din bu ttaɛayuc akid-c, u bṭabiɛat lḥal wa nessiwir bu x ttaɛayuc waha, walakin nessawar x lmuḥasaba, x marra ljara'im i teggim. Tabrat taneggarut i iwdan issawaren x lḥukm ddati niɣ x lfidiraliya. Neqqar-asen ssanita, wa din bu ca n lḥajet qqaren-as lḥukm ddati, sadu ij n nniḍam diktaturi, sadu ij n nniḍam ɣayr dimuqraṭi, sadu ij n nniḍam wa yetteḥtarim la s ḥuquq linsan, la s ḥuquq laqalliyat, la s lḥuquq ttarixiya i ccuɛub, la s lxuṣuṣiyat-nsen ttaqafiya. Wa din bu lḥukm ddati, din ij n lḥajet aytma d yessma, qqaren-as listiqlal ttam wa lkamil i Rrif, wa lqaṭiɛa nniha'iya iger lmexzen n liḥtilal amuɣrabi. Awar ameggaru aytma d yessma, u nessitim ad yaweḍ ɣawem d ɣakent, neccin ɣanex tnayen n leḥwayej. Imma lwaṭan ikmer d Arrif, niɣ d rmewt d ccahada. Wa din bu wis tlata, ad qadem.